grand sage de la terre, le roi Salomon, Shlomo HaMelech, il dit dans Shir HaShirim, Yarad Dodi Legano, mon aimé, c'est un terme d'affection, est descendu dans le champ, la Rugata Bossem, un champ qui est aromatisé, l'Irot Vaganim Velilkot Shoshanim. Il est venu dans ce champ aromatisé pour récupérer des roses. Lorsque Rabbi Yochanan ben Zakkai a perdu son fils qui était très, très petit, Rabbi Lazar ben Arach est rentré le voir et il lui a dit, comme Brouri avait dit à son mari Rabbi Meir aussi, Dieu t'a donné et t'a confié un diamant, un objet précieux, et il est venu le récupérer. Mais toi, Rabbi Yochanan ben Zakkai, tu as réussi à rendre cet objet précieux pur et propre. La Gemara Chagiga au début raconte par rapport à Parashat Akel que les femmes, les enfants, les hommes, Anashim, Nashim Vetaf venaient pour Akel au Beth Amikdash la 8e année après l'année de Shemitah. Et Rabbi Lazar ben Azaria a posé la question, les hommes pourquoi ils viennent? Ils viennent étudier la Torah. Pourquoi les femmes viennent? Ils viennent écouter. Et pourquoi les enfants viennent? C'est pour donner une récompense à ceux qui les amènent. Le Shach à la Torah explique ce passage au moment où Akadosh Baruch Hu récupère des fois des hommes, des fois des femmes et des fois des enfants. Pourquoi les hommes viennent sur terre, Bichlal? Ils sont venus sur terre pour étudier la Torah. Pourquoi les femmes viennent? Ils sont venus pour écouter la Torah. Et pourquoi les enfants viennent si courtement sur terre? C'est pour amener une récompense à ceux qui l'ont amené au monde. Parce que c'est un isayon, une épreuve d'Emouna du plus haut niveau. Ce sont les enfants qui enterrent les parents et pas le contraire. Dans la paracha de Ekev, on a notre fameux Birkat Hamazon. D'après la Torah, il y a 3 passages. On a la manne qu'Hachem continue toujours à nous donner, la parnassa, mais dans le désert il nous a donné la manne, Azan et Takol. On a la terre d'Israël. Dans la paracha, aujourd'hui, Eretz Zavat Chalav Udvash encore mentionné. La terre sainte, Birkat Haaretz. Et on a le Beth Amikdash, Verachta. La bracha c'est Birkat Hazan, Al Haaretz Atova, Ha'ar Atov Hazev Levanon, c'est le Beth Amikdash. C'est les 3 brachot que ça c'est Mina Torah. Le Nosach, les mots exacts, ils ont été décrétés par Moshe, par Yoshua, par David et Shlomo. Mais on a rajouté une 4e bracha. Parmi les 5 événements graves de Tisha B'Av, il y avait la destruction de Bétar et tous ses habitants. Beaucoup d'habitants sont partis. Et on n'a pas laissé les corps se faire enterrer. Même les ennemis en général. N'importe quel ennemi, il a au moins un minimum de respect pour les morts et on laisse enterrer les morts. Ils n'ont pas laissé enterrer pendant des années et des années. Et lorsque enfin il y a eu ce miracle, le 15 Av, Nitnu Haruge Betar Ligvura, on nous a permis de les enterrer. Ils étaient au soleil pendant
des années. Et Akadosh Baruch Hu a fait le miracle de ne pas détériorer les corps et de pouvoir les enterrer. Et c'est pour ça qu'on dit Atov Amétiv. Comment est-ce possible dans un Birkat Hamazon, on est là pour remercier Hachem, nous parler d'un passage aussi lugubre que ça, même que ça s'est bien terminé. Mais pourquoi parler d'un passage aussi noir du peuple juif? Comme Caïn quand il a tué Hevel. Le Marsha nous raconte dans Ilchot Shrita qu'il a appris d'un oiseau comment recouvrir un corps. Comment parler de ça dans Birkat Hamazon lorsqu'on est en train de remercier Hachem? Une des réponses, c'est le fait que Birkat Hamazon, c'est pas simplement dire merci à Hachem sur ce qu'il nous donne. Parce que Hachem, il donne à tout le monde. Il donne aux oiseaux, il donne aux animaux, il donne aux non-juifs, il donne à tout le monde. Alors le peuple juif, Birkat Hamazon, c'est pas encore remercier Hachem. Birkat Hamazon, c'est merci Hachem de l'attention et de l'amour particulier qu'il a pour son peuple. Qui est le peuple qui reçoit la manne? Personne, à part le peuple juif. Qui est le peuple qui a reçu la Terre Sainte? Personne, à part le peuple juif. Qui est le peuple qui peut dire que Dieu réside parmi lui? Comme le Beth Amikdash, il n'y a que le peuple juif. Mais lorsque le temple a été détruit, Bétar a été détruite, on n'avait plus d'enthousiasme au Birkat Hamazon. On ne comprenait pas d'être frappé aussi cruellement que ça, sans pitié pendant des années. Comment ressentir l'affection particulière dans Birkat Hamazon? Il n'y avait plus de sens dans le sentiment des hommes au Birkat Hamazon. Jusqu'à l'événement où Hachem il a montré que cet événement-là, même dans la destruction, même dans la douleur, même a priori dans les choses qui nous dépassent, Akadosh Baruch Hu, il a protégé, il aime son peuple. Un corps au soleil pendant des années qui reste intact à tout le peuple de Bétar. Même dans la douleur, il faut savoir que, comme j'ai commencé par le verset de Shlomo HaMelech, Dodi Yarad Legano, l'Ilkot Shoshanim, pour prendre des roses. Il faut savoir que c'est Dodi qui est venu. Ce n'est pas une punition, c'est un acte d'amour qui nous dépasse. On ne comprendra jamais. Azotra Hachem qui a un aftabi. Comme Hachem y viendra, on comprendra. Pour le moment, ça nous dépasse complètement de voir un enfant en face de nous. Un tout petit enfant. On terminait dans notre paracha. Vous savez, il y a beaucoup de choses qui allongent la vie des hommes sur cette terre. La Torah mitzvot en général. Mais il y a des mitzvot particulières qui rallongent la vie de tout le monde. On a le Shiluach Hakem, on a Kibbudorim, respect nos parents, la Mezouza. Et dans la Mezouza, il y a quelque chose de spécial dans la paracha, qui est marqué Dafka dans notre paracha de Ikev. Les man yirbu yemechem vibe menechem. Kadosh Baruch Hu, il allonge la vie des hommes et de ceux de nos enfants. Alors il faut se renforcer dans la Emouna, parce que c'est exactement ça votre défi aujourd'hui. C'est un défi d'Emouna. Et notre génération, maintenant, notre époque, maintenant, est en train de vivre les derniers moments de l'exil. Alors on le dit souvent, mais cette fois-ci, on le sent plus que jamais. Où la Gemara dans Rosh Hashanah nous dit, il y a les 10 étapes de la Shrina du premier temple le Shrina n'a pas quitté la terre tout de suite. Elle a passé 10 étapes à Saragaliot Galta Shrina. La dernière étape, elle était dans le Midbar. D'après les commentaires, certains Rishonim, elle était à Rafah, à la frontière égyptienne. C'est là-bas que la Shrina a quitté pour le premier temple la dernière fois. Et le Sanhedrin, dans le deuxième temple qui représentait la Shrina de cette époque, elle a quitté dans le nord. Et c'est par là-bas, la Gemara dit, et le Zohar dit, que Mashiach va revenir. Par le Lébanon, par la frontière du nord du Liban, et par la frontière égyptienne. Et le Zohar, par Parashat Shemot, Davzaïn nous raconte, à part ce détail-là qui est répété à nouveau, Bara des Galil, etc.,
il rajoute qu'à cette époque-là, juste avant Mashiach, il y aura 7 étoiles qui vont combattre l'étoile de David. C'est cet endroit qu'on entend tous les jours, que ce soit le Liban, que ce soit Gaza, que ce soit Yehuda et Shomron, la Syrie, l'Iran, l'Irak et les Houthis. C'est cet endroit, ils essayent d'envoyer des flèches de feu, Rabbi Shimon Bar Yochai dit, contre le peuple juif. On voit aujourd'hui ces missiles. Et le Zohar termine. Ils ne vont pas réussir à détruire l'étoile de David, c'est l'étoile de David qui va détruire ses ennemis. Mais Rabbi Shimon Bar Yochai dit il y a une condition. Man de okim bemem nuta, c'est ceux qui vont tenir dans la Imuna. Alors c'est une époque très dure, vous avez une épreuve, on a tous une épreuve. Le Yom Yom d'aujourd'hui, il est fixé sur Avat Israël parce que quand on voit un enfant comme ça, il n'y a plus de limite, il n'y a plus de barrière. Il n'y a rien qui peut nous séparer. Il n'y a pas de Sfaradim, il n'y a pas d'Ashkenazim, il n'y a pas de Chassidim. On est un seul peuple devant une belle rose comme celle-là qui est en face de nous. Mais on va y croire, comme Rabbi Shimon Bar Yochai, on va y croire très fortement que Bezrat Hashem, très très vite, on est vraiment dans les derniers moments. Et Hashem, il a pris une âme pure pour être, il était un chayal dans Tzivot Hashem, dans l'armée d'Hashem, que le Rabbi l'a formé en 1982, Tzivot Hashem. Et bien ce soldat-là, ce petit tzaddik qui est en face de nous, je suis sûr qu'il va tout de suite aider notre saint Rabbi pour justement achever immédiatement la galoute. Akitsu veraninu shokne afar, vewakatan betocham bezrat Hashem tekef umiyad mamash. Amen. פרק תהילים, כתוב על המקומי, מכתום לדוד, שומרני אל כי חסיסי בו, אמרת לאדוני, אדוני אותו, תפוסי בנו לכו, לקדושים אשר בו אצאמו, ותראי כל חפצי בו, ירבו עצמו ישמחו מורו, בלסיך נזכי מדום, ובלסו את שמו ישום על ספוסוי, אדוני מנוסחל כי בחויסי עתו תוימי גרולי, חבולים נופלו לי בנהימים, אף נחל שופרו עלוי, אבורך סדוינוי אשר ירצוני, אף לילויס ישרידי חליוסוי, שהביסי אדוינוי לנגדי סומית, כי מימיני בא למועד, לכן סומך ליבי ויוגל כבוי ליה, בסור ישכון ובטח, כי לסעזו עם נפשו לשוי, להסיתי חסיד כל ירוי שוקף, תדהינו ירחיים, סמסמוך את ספונכו, נעימו את בימינכו נצח. גדל והתקדש מרבה, אמן. ורק ירות אלי המלך מלכותי ויצמר פה כאן ולקרב משירי, וכנפות ירירון, לכל בית ישראל והגלות ישראל קרי דיברו אמן. אמן. היי חולי רבו וברך. יש מרבה בבורך לעולם ולמעל מלך בלעה ושתבר ויתעל תרומה בכנסת, ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקוצה בליחו, אלא נמכם בכתה ושירתה בשפחתה ומלחמתה דנירן ועל מעל אמרו אמן. יש מאמר רבה משמעיה וחיים טובים עלינו ועל כלל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום אמרו ויעשה שלום עלינו ועל כלל ישראל ואמרו אמן. אמן. הלוויה יוצאת בדרכה להר הזיתים בחלקת כולל חב"ד. נשיאת המיטה, בבקשה, משפחה, ידידים, בבקשה. תגיד עוד קדיש בחוץ. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כהננו עלינו, ומעשה ידינו כהננו. יושב בסייסר עליון, בצל שדה אצלנו, אוירה לאדוני מחסי, ומצדוסי אלוהי אב תרבוי. הוא יצילכו מפח יוקש בדבר אבויד, ואברוסו יוסף לו.
וסחס כנוב מובטח זצינו וסחיירו אמיתוי. לא הסירו מפחד לא ילו מחצי אפיוימו. דבר באופן יאלו בכתר יושע צרועים. יפועל מצדך אלף ועבור מנך אליך לא יגוש. רק בעינך סבית. ושלום אז שוים תהיה כי עתו אדינוי מחסי איזן שמת בעינך. תשמור אנחנו לא טוב. כי מה לך וצא ולך לשמור לך בכל דבר. הפעמים נסעים לך בדיבר ובנדר. אוי זה חיובי משפיע והחיוב שעושה הקו וגם עלה לרגל להסתכל משפשת כל בין התבוא לדעבירו. דנה עם בוסו הולונה תוילה ולקטים מיד ותקטים בחשבוי. הולונה תוילה ותקטים בחשבוי. ולפני מיד ותקטים בחשבוי. ומלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא עצור שומעים פעולה ככל ברוך ומשפור. היי לאמונו ואינו וצדיק להיות ולתוילה יספרה ולדיוק ונבוא בכל תקות על גיטר אדום. נושא זה ישקיד רוחו וכתרים העלונות להגיד כי יושר אדוני צריך להבלוס בו אדוני נוסן ואדוני לא תוך אישי אדוני בבוירון אשר תכפר רבינו לא ישריס יובו לא שבח בוי ולא יועיל כל חמוסו יתקדם יתקדש מרבה, יעמדי ורחמותי וימליך מלכותי ויעצמו פורקני ויקרב משיחי חייכנו ומכנו וחי בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מבורך ולמלול מעלמה יתברר וישתבר ויתלהב ותחומן ויתנזה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכות אלא מן כל ברכתה ושרתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן אוי מה לאדוני מחסי צידוס אל ההי אבטח בוי ויעצור הבח יפוש בוי ובוסו יוסף לא וסחס כנוך וצידה וסחיר אוי לא חייץ יום מסתכל בשלושת דברים אינם תבוא לדבר אותם מעין בוסו לא נתנו אלי ולפני מיד תפרידים וחשבוין נתנו אלי כתבי מכון וסליו ולפני מיד תפרידים וחשבוין לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא עצור אותו מכל כל דרוך ומשפוט אלה אמונו ואינו וצדיק ויושר ולא יצורה אבל ויושר אנחנו בכל זאת כל כך כדרום לא סייס לאיש כדרוכו וכפרים עלו לו ולהגיד יושר אדוני צורים ולא יבלו סבוי אדוני נוסן ואדוני לא כוח אישי אדוני מבוירו לא אנחנו מכפר רואים ולא ישחית וירבו לא שיבה פוי ולא ידיר כל חמוס גדל והתקדש מרבה ומעג'י ורחמותי וימליך מלכותי ויעצמה פורקני ויקרב משיחי וחייכון ובדמכון ובחי בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מבורך ולמלמה יתברר וישתבר ויתלהב ותחומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכות נעלם מכל ברכתה ושרתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן מאיר יעקב בן מנחם מנדל הכהן